Azul a Mass Crif Mellal, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, ad s-nini azul i yimferǧen n la JSK anda ma llan. Tanemmirt. Voilà, ad d-nini tura, ad nuɣal ɣef la situation akk les parois les 4 jours-agi iɛeddan, la polémique-agi stérile, parce que yenna-ak, kullec d awal. Kullec d awal, il faut pas que tu aies une panique, le public iḥemmlen la JSK, parce que d imeslayen kan, ẓram acu yellan, tnibda le professionnalisme. Ça fait 10 ans, depuis 2010, wala ma, amek i d-xtarem wagad i yuɣalen les actionnaires, llan daxel, llan wat famille, llan daxel wigad i iḥemmlen la JSK, llan daxel wiyaḍ i d-isbanen idmawen-nsen, atan ass-agi, les masques qui sont tombés. Puis aussi, wigad i yeqqaren ass-agi le public, les supporters, ass-agi twala belli les supporters i iḥemmlen tabaɛt la JSK. Banen, banen. Wala wagad yettpolimikin, wagad i yenɣan tanumi, wala i yenɣan tanumi toujours, xedmen les bâtons dans les roues, wagad iǧeɛlen mazal le social de la JSK, nenna-t-id yekfa. Je pense, aql-aneɣ en place, on prépare sur l'écoute dinna à Tizi Ouzou, aql-aneɣ préparer le match-agi, le dernier match contre l'Espérance de Tunis. Je pense que d'après les contacts avec Arouf, toutes les conditions elles sont réunies pour clôturer le dernier match avec la Champions d'Afrique, inchallah, ad t-nerbeḥ. Inchallah. Nessawel akk i le public i iḥemmlen tabaɛt la JSK, ad d-asen, ilaq ad d-asen, ad bedden ɣef l'équipe-nsen, parce que mačči kan nekkini i yettnaɣen weḥd-i. Nekk mi la ttnaɣeɣ ass-agi, belli les masques banen, ils sont tombés, banen, belli twalam amek wigad i yebɣan, ils vont reprendre, zeɛma ǧeɛlen, ils vont saboter, neɣ ils veulent pas la réussite, la JSK, ils veulent pas la JSK ad tuɣal s amkan-is. Je pense que nenna-t-id, nɛawed-it-id, acḥal i bɣiɣ ad nehḍer ɣef les bilans. C'est pas la peine d'en parler tura. Bilan, ass-agi, ilaq ad nili kan solidaire, ilaq ass-agi, wigad i iḥemmlen ṣṣeḥ tabaɛt la JSK, ad sen-nini ad d-asen yakk s waṭas i temlilit-agi n l'Espérance de Tunis. Ad ɛawnen l'équipe-nsen, ad bedden ɣef l'équipe-nsen. Encore le 5, inchallah, on va redémarrer le championnat le 5 février contre le NAHD aussi. Inchallah, ad yili un bon démarrage avec le nouveau entraîneur. Ad d-ilḥeq lǧemɛa-agi. Lǧemɛa ad d-ilḥeq le nouveau entraîneur. Après le match contre l'Espérance de Tunis, on va le présenter à la presse, une conférence de presse, ad nehḍer ɣef l'objectif, d acu yexdem, d acu ad d-yawi, ilaq ad nbedd daɣen yid-s, ad t-nɛawen di la mission-agi ines. Je pense que ass-agi ilaq, nniɣ-t-id, ɛawdeɣ i les supporters yakk n la JSK, anda ma llan, à l'échelle nationale, internationale. Faut qu'on soit solidaire. Twalam tura, tfaqem, je pense que tfaqem cwiya, banen tura wagad-agi, ur iḥemmlen la JSK, neɣ ur tt-iḥemmlen ara. Le reste, ad fkeɣ rendez-vous après le match de l'Espérance de Tunis. Je vais parler beaucoup de choses, je vais parler sur beaucoup de choses, parce que c'est pas le moment pour perturber le match-agi nesɛa tura la Coupe d'Afrique. Inchallah, ad t-nerbeḥ. Mbeɛd ad nuɣal aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Daɣen ad nehḍer ɣef fell-asent, aṭas i yettwafren, ǧǧiɣ-t, ad nmeslay fell-asent, ad nmeslay fell-asent. Daɣen ajdid ay yilin ussan-agi, ay yilin après le match-agi. Inchallah, inchallah, toujours, nenna-t-id, nɛawed-it-id, ad d-nerr toujours la JSK s amkan-is n zik. Asleɣmay-agi ajdid ad yeḥḍer timlilit contre l'Espérance de Tunis. Puisque ad d-ilḥeq lǧemɛa, ad yeḥḍer le match, c'est samedi, ad yeḥḍer. Ah bah, très bien, lɛeslama-s, voilà. On vous remercie. Voilà. Nniɣ-ak, on vous remercie. Semmeḥ-iyi, ṣṣut balak ur d-yettaweḍ ara mliḥ. Nniɣ-ak, on vous remercie, ma yella tebɣiḍ ad d-annonsiḍ neɣ kra ḥaǧa akkagi, on est là. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, merci, merci. Tanemmirt-ik.